Prophet Habakkuk ayamba ndale. Ndeti ndamvetseni Prophet Habakkuk ndiye kumasa kupanga indozi kwambiri UTM. Guys, thank you so much. Tentaona nene. Ndikufuna ndikusimikizeni nonse amalawi ine line Stanford Sinyangwe ndikupempherera UTM ipite pasogolo. Mai Patricia Kaliati, Mere Chilima, Fredo awa ata kukala woyimira pau president. Osati Mere Chilima akale vice I akukwana pau president weniweni chifukwa anali ndi Chilima. Mutu wa nyumba amamuphunzitsa nzeru zonse a Chilima amene anali nditu ndi luso loti anyamata atukuke. Apopo Patricia Kaliati na yenso akala akugwira ndi a Chilima ku UTM atakukhala a president olo musankhe Mai Patricia Kaliati akale a president, then Mere Chilima akale vice president, Fredo akale general secretary, Teresa akalepo. Osati amene alowaposa chedwa chipani cha UTMI. Ndikukulimbikisani olo mutapanga alliance. Chipani cha UTM ndi cha Prophet Mbewe. Prophet Mbewe, Mai Kaliati, Mere Chilima ndi Fredo nditu mugawane maudindo amenewa. Cholinga chatu kufuna sogolo liwale Malawi akhale sopano, zochitika zikhale sopano zisinthe. Ndikukulimbikisani ana amulungu musalole kupanga mademo anu akhale pakamwa spiritual demonstration is prayer. Mai Chilima valani Salmu chiuno, Mai Patricia Kaliati valani Salmu chiuno. Fredo tavala lamba iwe. Fredo tavala lamba kujinzi yako lamba. A Prophet Mbewe valani zilimbe. Amene ndikukuchulani muta kusogolera Malawi. Ine ndikunena pano ndine Prophet Habakkuk, ndine mtumiki wa Mulungu, ndimapemphera mpingo wa Pentecostal Assembly of Malawi. I pray for you. Mai Patricia Kaliati akayamba kuyankhula ndi chimbamba. Mai Kaliati akale president, Mere Chilima akale vice, then Fredo akale ndani, akale general secretary, Mbewe akale Teresa. Zita kuteka nditu ana amulungu. Tiyeni mupange alliance one. Ndakunyadani kwambiri Mai Mere Chilima, Patricia Kaliati ndinosa chinyamata musaope.